hey, hey, ho! Hey, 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 ho! Pauta ole mea matua, le leima le mata mo pie na wā. Auso mea no po mata tima ole oli. Pauta ole mea matua, le leima le mata mo pie na wā. Auso mea no po mata tima ole oli. Maleifua mai Samoa. Maleifua ngalelei au se talia. Tai au manuia New Zealand mane mano tele o Amerika manisi tafa le lalolangi. O mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Tai au manino le tai au tato le tai au matango fio le aso lua. Lua se fulu male ono se te malua fe lua tolu. Wa fa popo ele atua le soifua tulu i le mamalu o so tato watunuu. Moli fa malo vi inga mal fa taitele ile atua ona ola na pule fa soifua ile soifua le mamalo le atunu ile ataya o male ataya ia mai se fo yo le malo si a wa i mai pe fa yon fa tino i fe a mga luenga i fina ngalo iai le mamalo le atunu uma itato uma ile nga fa alo fa felo i atua i sunga i au ona tofia le atua iso se fata tapua ai me se fo ile fionga ya patele mako se solmen le taita i on matanga luenga katoliko Samoa i Paramata lau sisunga le whaafenga inga le maot Samoa vi inga le atua lau sisunga Reverend Esau Asora viena le ana ma le whaletua ya upulasi sunga le toe ina taita i o le ekalesia metotisi Samoa so fatasi Reverend Sione Tauleota Pasta visita felava i amo sa ma le whaletua ya vai tama soali i Pasta solinga solofa ma le whaletua ya whaavae sunga le toe ina le ekalesia la mo sa toe fuata ina Reverend Tele tausanga ma le whaletua ya matau aina pino no tausanga sunga le toe ina pasta matai amika matai ya ma le whaletua ya Victoria pasta faatili matulino sia mo ma le whaletua pasta ya feta se kali ma whaletua ya Susana pasta tauloli ma le whaletua ya Arieta Reverend Awatama tawhai ono ma le whaletua ya Katenari Pasta sangele tula epa ma le whaletua ya whai upu. Tina malo man malo ya Julia Moli. Pasta ain umuli anga avi isawa inaya ma le whaletua ya Saipeti. Pa iau ainga matama. Leu so ngā pule mtu mua i tu au mala taua. Ainga ili tai ma le wa au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi. Sa olema. Sa le au mua ma le launiu na sa he lua.
le a fio wha atui to whare ula la una matasi, ma upu ia te ore motsa, talo wha lava. Le Maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo ila na fionga le tui a ana, tui ma le ali whano va le to a soala uvi le lua, ma lo masiofo. Me se le a fionga le taita isili, taita i o le vaenga wha upwhai e puipuia ia tawa tangata Samoa. Lau susunga tula e pa awe lua fatia lofa lupe soli ai na ioti, ai ono dokta sa ilele maliele ngoi, ma le faletua e meise o tupu mai e, o le vaenga wha upwhai e puipuia ia tawa tangata Samoa. Le fionga le profesa, Dr. Afualo luanga lau fale taulua manu wutsa lele, ma le faletua e meise o tupu mai e o le tautua Samoa. Maleifua mai o le fasalauta o le ainga sa tunu mafono, fionga le sao ia, leo tasua tele, ia pa le fionga fo ia fo imaono manu seni tu fele, ma le faletua ia, sua Vivian Piffen tu fele, good morning ma lor soifua manuia, tato sponsor ma losi mai Hawaii, le fionga ia lilo fotua manu, ma le faletua ia Baby Fritzen, ma le nofua alo, faaftai tele le anga lei, ma le langolango ina ma losi al pokalame, ale maot Samoa vi ingo le atua, ia e meise fo il langolango ma losi, le fionga le taita sili ma le vaenga wha upwhai, e pui ia tawa tangata Samoa. Mo li faaftai tele la wa fionga lilo fotua manu, ma le faletua ia Baby ma le nofua alo, ia ona o tatou paso le wa taunu mai, le ana uso mai nei tai au, ia le wa te e mai lunga i le tatou office, le tatou studio, ia mwhaafitai tele le anga le lei, whaamanuia le atua, mwhaatutumu mea, wa whaangao ngao, ona o le anga le lei, ma le whaamata ngofie ina pea, o le au whaingaluenga le maot Samoa vi ingo le atua. Whaafeloa i fo il tatou fo mai, le fionga i le li fo mai. Le whetalainga ia dokta le ausa to le afoa take naseri, le whaletua ma le nofua alo. Ma le ifua mai o le au sina si o tatou watunu, sunga tule e pawhai ai ma le whaletua ia maungamu, se umanu matamua whaalia ma le tausi ia sinta, lofi po le patu uma Vienna, vui Nikola Wofo ma le whaletua ia mori, good morning mori, na nai whaumui nao le ana le tupfia ma le whaletua ia moananu, ma alo whaafitai tele le tatalo, tai le tapuai, Miti Edwards, Ailini Tiparo Peti, tina matua ia telesia se kola siti kato o talo fatesia, au lele matapula se umalo fereti funga, aso vale whaalava au tio inu e se Paula Banks, se Elina Arling Nahil, Elisabetta Maslin, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blakelock, pepesi itia epa ngalua fisau foi, e se tatamala, me se fo tina matua ia maluloto matangi, faaftai tele le tapuai ma le tatalo ia te otou, tina matua o le tatou maftanga, ma asili i fiti fulisia inu utele ili faaso tau mamata, nga fopula sa alua tele moas ma le tausia Susana. Le manu ma fafangu le ala misa good morning, ta mamatua ia tapua i le fau ma le tausia pepa. To alima pope ma le nofua alo, Felice tautolo ma le faletua, lau fili aro na fai ngafa ma le faletua, ma le tausi, pea foi papa li i Paulo Ioane ma le tausi a akenese, moi maa loa tani elu tito ma lua timu, fale tangoa i Farani Swan ma fea o taito, popo i fatu e lia tau ili ma Filipina, le musu ngā uta Brown ma le tausi a Tina, lolo mataua ma pauli ului ma ngā fosfulu, pea foi papali tele mo angututi apuna o lo tango, ma le faletua, whanaia upo le vavawai i ma whaamaru good morning. Mati malanga o maari ta mamatua ia se yudi ali ilango lango, fatia lofa pouvi ma se yudi fale ula fatia lofa, sai pere kome ma ano fale, si dia la e o kene ma le Lovey Burgess, ma tautia sa ngana a pelu se asom Celestina, tu au pepe Josefa se tema ma koleti, si one haitang ma Eloisa Samoa, ta lofa Eloisa po a mai oe, ta wetia ta fuasua ma roini, RJS TV upati Ross to ile tufunga, mai tovi Filemoni ma le faletua, King Solomona, Vita Smith, ta pea fo ile. Sunga ya tau whaiula me King ile au pepe, tupa i ole vai lingi mau moa nanu ma le tau si a Marina. Good morning.
Tangaloa ta se sa matai e ma le faletua. Falana i pupo pani pasa fa apoi ma le faletua. Good morning. Tau finga fui maonu matai en. Pea foi le fetalenga i atu pa i fa salafa tapua i kuka. Le tausi ma le ainga ali i mafuta mai Samoa. Le komiti tu mama, tinao tu mama i atu osa fa atonu ni umata. Mau salafa manui angalue ngol nei tae au mau. Atalina pati o le stawa heni au tanga maia. Toa matai ono sa itu whanatu e ti maulalo. Braces langi aien, Kritel matangi. Jacinta Vitaliano toi tu simati. Manuia ne yaso ya te o tau tina la iti. Matina feololo. Sunga ya peni mayane tamotunu. Petronia salele veni kuva malifalitua ya Anita Siliva. Lewi ima peta salue good morning. Fina umoni. Fionga ya mulipola mose ma Maria ulai. Fono i moana langa aya pele sauma good morning. Sunga ya kolisi leota malifalitua. Toi surusunu ngau ngā tau mati elivema fa aumu. Lusi pa utaro se walunga mamali umai. Tau a fesili amatua na imalisi. Na mula ulu e sera liu fau mati umanu malaya. Pero tiso moe vau. Sunga ya fale ali o tu mua vili anau. Talenga ya levave Monica Pale Smith. Fa vavau ma afu vai fa ava good morning afa malau brown. Pea fo vaya ma Janet Lang sui. Le tama ya fa anaea tia sa valinga malefaletua good morning. Matafafai a Vito Josefa Samuel malefaletua. Moto sa ngale toi tu ma Anastasia tupola anau ma Perenise. Susunga ya fanua fo maulalo, turo maulalo. Manuali ia sofa tau vau rivo pitone. Tau vau Esekia. La uluna ile vau tele wepi masita. Pea fo ita atiti moki siota. Fionga ya tu ifa asina broken tau vau hido good morning. Pi wiva pea fo ifa ingafa miskei eneliko ma ana vau saa. Lofi posi a moa pe lua ma Rosita. Matafeora mota Hilton. Laine le ata tipi. Maria niva eti. Uliuri tavai male ainga. Faumuina po wesitangi ilima matania. Talenga ya unungia vai luanga se upule. Samoa pasu imurivai maeta anoa male no fua alo. Mesel fetalenga ya ni umalekau me valo ia pasu imurivai male tausi. Balai Felice Yohane male aingali. Le kalesia iruti hion. Le fetalenga le fale fitu lio voli tufunga male tausi ya na atia good morning. Liu ngatari to fale taulangi ropeti Stuart tole afoa malo minga. Le fetalenga ya onofia na umamana ya male fionga ya sula Daisy. Male no falo manuia ngaluengo le ni yaso. Le sao ya tau manu pepe sopo tafea mali itonga tuki. Male faletua ya peka paka tonga tuki good morning. Ya mese lava le fetalenga ya sa mau le atinga ngai ono solita mali itimani sa mau. Le tau si male a ingali. Ya famanu ya telele atua le ne yaso. La fetalenga sa mau. Mawapele fia mai le ali. E manu ya hailo waso. Mafuta mai ya malu le atunu uilunga o apio folinga. Mai sel tato YouTube. Fa'aftai tele lava le. Fa'afeiloa i mai. Fa'aftai le fa'atalofa mai. Inunga le matou apio folinga. Ia fa'amawina ia. Tau fa'atalofa mai le nei tai au. Ai o te talitonu ia o le atato voice vi inga o le atua. Si kau sefe mai loka voice ua. O le ngei lawe le ikea le fulu. Mara tato voice vi inga o le atua. Ia tato te fellowshipi whaatasi ai. Ona o le alofo o le atua. Ia ifo ina inisi o a inga wa le alafa i mai. Nisi o le malo le atunu. I whaangunga le leile nei tai ao. O alafa i mai fo i whaanoa noanga. Mai se le malanga le mali umale oti. Tau ia ina ia iai. Le anganga mawhana whana o le atua. Mo o tō uma al tato pese lea.
luas fulu male fitu minute ua te ai nei le itu la fitu i sini au se talia. Ia vi ingana o le atua le sa tātou wheloa iai i le nei tai au mātango fie. Ia au nei fo i tai au. Ia o sa oi fo i le tala o le tai au lava ma le me topu ai. Ui fo i tai au ma tai au. Ia ese a tai au. Ese fo i la ngona. Tai au le fia fia, o le tai au le whaanoa noa. Ia o le tai au le solo le lei, ma le tai au le solo le ma le solo le lei. Ia e me fo i le fiong pa ia le atua. Ia o mai aso wha pena. Ia maua pea le lo tele me wha ea ilunga tata ulu. Nei fo i la tai au, ia tai au le nei. O au e matua lava ia lo tuanga le matua. Sua fa ia le ota le ulua ia li. Mai solo. Ia pasui mai fo i le matou no i fale a puna. Ia o si o tuangane lea ia o lona tua a. Ia o lua atua fitalainga i isa le imoa. Ia matina fa atasi ia ese matama. Ia o lona lea tinganga mai aila inai. I le afio anga leo. Sa le imoa. Ia iaila si o nā tali whainganuenga i le TV tasi. Samoa. Ia o si o nā tali i la leo le lona tolu. O le wi ia leo le whanau. Toa whare whanau o si o toa ngani. A o le wi i la lea e whainganuenga le TV tasi Samoa. Ia o iana te whaafia ina le Maleifua mai. O le mamalo le atunu i le atai au ma le atai au. Ia e ala le pokalame le TV tasi o le Good Morning Samoa. Ia po le morning show o le TV tasi. Fia ala le ali e. Faitala maalie mpoka maalie. E wha ata ai le mamalo le atunu. A mata ai le pokalame le mamalo. A mata ai le aso le mamalo le atunu. I le fia. O le aso sala le ana te anei. Ia o o le aso sa. Ina tuale o lau telefoni tono le. O le potu. Ia a walu le lotu. Ia faitata o por kalame. Ia o nala o le aso sa. O lo ala le taimi e fai por kalame. No mana o lo le lau telefoni. Ai o nala o le aso sa ia. Ia mata o malo fa alonungia. Wa umama i lava le lotu sa o telefoni. A faile mata o na ai ma faitata o por kalame. Ai ngalo ai ala o telefoni. Mana ule ilo ina ia la wafiso o tai mai si o tua ngane wa maliu si o nā tali. I upor i pia la ile tatou fale mai tele i PM to tua. O le aso la le ne i moli a ilona. Lona tino maliu anga i savai. Ia ona o mātou. Ia o sala i lua la vale. Le mea mātou te nofo ai. Ia isi fo i taimi o mainga i fale apunga. Fale apuna e peo sila i lua la. Ao, si o nephew la lea. Ia e suafa i matou noo sila i lua i le suafa tia. Ia e sa wafe kalenga ia ku ia i maltiali. O lea la wala wiloa i nunga le morning show lea ia tiali. O le suafa na si o matou a inga i Samoa. I vai pai ia o tia. Le ainga le o lo tina. O tia la no na soafa i matou ainga i matai matou ainga. Ia wala wiloa te malo ia tia li sa wa tia ia. Ku ia i maleali ia o kafa tia li ia i lor malo. Ia e no o mai i le matou. A fio anga i sa pali i sa fai fatasiri ia ma i no. Ia fa pia fo i waleva lao na pasui. Talenga ia pasui mai si matou a fio anga i fale apuna. Ia ai talu ai nei lava i le ileva. Wa e nofo lava ia i sale i moa i le ainga le o siona tama. Le ileva tele nei o whaalongo atu ua whailo na suafa matai le aingo siona tama
i sale i moa, i le nofo valeane. Io le asolane nei e moli e tua ilona sa whawhaingata ia e le fina ngā lolu atua e avelo nā tali i savai. Ia e peita i ane o le tangitangi e le tina o whetalai. Ia po le tina fo i o le ali o tia ali ia po o le afiong ma le sunga ia ainu u. Talenga ia pasui po le whetalenga fo ia nofo valeane. Ia le lawa mafua aina tala mai ma tu na fina ngalo mali ai fo i le whetalainga ia alua atua. Ia i moli atu la nei whetalainga i savai. Ia le aso fo i nei le fo i te whaanongo whapea pe te ua ia fo isi. Tua ao le tātou hero, tātou pokalame. Ia tau iena ia ile. Anga le o le atua. Mauani no fuanga le mahalo le langi. Tonu fo i o te ali. Te le fo ila ni tautua. Mo le whaafia ino le mamalo so tātou atunu ui Samoa. I lea tae ao, ma lea tae ao ila na ala whai mai le mamalo le atunu. Ma whaalongolongo le morning show o le TV tasi. Ia au whai e fo i tala maani e a tia ali. Ia. E se Mike, ia a mai se pese na e moli atua ia lo whaanga. Mo si o tua ngane ia le ota le lua ia li. Tapuno o lua atua. Whapea fo i le whale tua ia le taulau lua atua ma le ai ngā li. Ia mai se fo i le hero le tātou pokalame ma le ai ngā li. Ia ona o whaanoa noanga, ona o le pele ma mamae, le ngata i mātua, ia a o whanau foi, ia po, ia tātou, ia pese la lea, ia mo le toi alo whaang, ia le liu mai, ia o le tātou manu tai au. Sonne na ona e whia
Toi lo sifunu male tasi minute o Natale o le tu lai ba Luisini au se talia. Ia lo faanga moripona le Mount Samoa vi ingo le atua. E lau fitalainga le hero, lau fionga le hero. Ia po le fitalainga fo i le ala le pule moni ayafi. Male ai ngā lii. Ia e mei se fo isi o tuangane ia le ota le ulua ia lii. Tapunu ulua atua. Ia male falitua, male ai ngā lii. Telefua ia le wa mafuta mai le fionga tapa au fasina ia to le fua fionga le tu ia ana ave au malanga ia tama fa sau sau le tu malo le foi na tu ina tu ia tonu mai pe ia fa ululu ngole ai nga malo si foi le feta la inga le la ulo le tau lau niu ia le presidente le kalesia katoliko sa mo rutio malo soi fua manuia i lau fionga le tapa au fasina to le afo. Ia maro fode soifua ma le lange mama le neta ma tango fie lo fionga te mai tai mota ia o fate ia fo i do tonu mai wa fo i tasi fo tatu pokalame ia o tutulu o fionga te mai tai mota e ila le tatu ia le la wa ma wat ia vai o ai no o soifua ngale tatu te ia o soi fuanga lea na fai le tua mo tātou te toi ui tu ia te ia. Le ala lea na awina mai a ia, Yesu Keriso. E vatu e le awala. Ia lea lawa mua nei mātua, pe fio ta mā, a le fionga fo ia, na le pule, le di fai pule, e pole fai le tusi vanga fau fai, le HPP, siona tua a. Ia e mese fo ia, ia pina le siatali i fo ia. Pasino fo e sio kuangange ya leo tolo ya li ta punu ya ole nganga mawalunga ai no le yaso ele lava se me fainta to faya pe di liwe fo le fa no nga se vanga nga lava le fetalai le na fetalai ya Yesu a fa o fetalai me Yesu ya tato am ia e fa no a wai fa ma fa na ina la to no vinga olo ia ile si auto o le yaso le aso nei le fa pena fa tau no inai te malanga ia wa leva nei ai ai fa tau no umai o tato fa no nga di liu de fia pe tu langa nai no ia be fo ia le tu langa malanga maliu me oti i fa nau ia me se fo ila vai ia nai matua a ve ma me tato te fa no ai o to tu Yesu ia me le na fa fia le fionga le tau sala pro fionga fo le tamai tai mota ai me se fo i nei tau ainga o lo fa pena na mo me tato maftanga ia le fitalainga na Yesu tato te tau la ia ia so fa penei yo a ia lo me fa pe fa ma fana o tato lolo i o Yesu no fitalai mai ia ma lo so i fo ma langi ma le fionga tamai tai mota Ia tato tau fai fa malo i le lo fa male anga le yo le atu ni tai au matango fie lo fionga le tapa au fasina to le foa ia ua uma ona o faafeiloa ai foʻi i le Maleifua mai o tupu mai e o le atunu o mesi foʻi au na tofia le atua e pei ona masani ai ia leo ua tatou taufaʻi faamālō ma tatou sula le viiga o le atua ia ona o le pule faasoifua i le soifua maua ma le lagi mamā i le mamālua se tatou atunū i foʻi na afea i faanoanoaga ia ona o le managa le maliu ma le oti ia e o te talitonu ia e pe ma tangitangi lava ia ona o pe le mama e o maftanga i lalo langi nei ia o le tatou i unga lava lea o le tatou wala lava lea i malo le langi pe o le tatou fina wina ai le fatu atua i le atua ma le faia o le mea moni ia tatou maua lea malo ra ufionga le tapa au fasina ia ni ai wo ma fana fo i sa o lava le tala le tusi mu ia e whanoanoa wai wha ma fana ina pe te matangitangi fo i le ato le afoa wai pe o au lava e ma ua masi o uso matua lai New Zealand fionga ia sawa ina ia puni puao e pe o ma ua lava lea e malanga i whalave lave whai ale matua a inga mea la watu lai mai ia ua matala noa neima malo tua ngane ia le ota le ulo e li le aso anafi ia wa mafkangisi koe pala wata o le mea wa le fola o ke aka kele pe wata ia wa mafkangisi mfai matara palo mala wata wa fa ma mai ya ele
Ua whamamafa mai al toi ina a. Ia a oe. Ia e le tatau. A oe. A walawa nge e sau i Samoa. O ina ala na pai ro mana wata. Wa foi lo asto ina oa ua. Pe foi le leo te. Vai mai. Mea wa pe nei pe a mako voi ta. Karangoa va pe mai lo markala la ukapa. Ia a oe. A walawa nge e sau i Samoa. Ngofo inga se imangwia lo vai. Fa pe nga mai lo markala. Alau ke lo le mea lai winga mai ai ia. Ia ia. Ai o whanong so o me sko inga. O lo vai a reka kikika. Menadia. Ia ura te whanono. Whapele lo vai va. Langa kwai ngai anu lo vai. Ole mea lai nana toi pai mana wata na finga mako e umai alia. Ia ai. Vi ia whaftai le atua o sopo loa tala. Ai tole fua. Manuia le malu tai au. Whaftai la vai nu. Ia le nau tau whafonga fo ne tai au. Ia o le fōna le atua. E mau ai whai a tātou ia langona fōu mai le aso ma le aso. Whapenaan tātou whiwhia ma tātou mafutai ma ta māmti nā mātua. Ia le aso nei le aso losu ma le ono ma sina iwa. Loa whi losu ma tolu. Le a whamawina i voni nei mālu whalanganga mo o tau ta māmti nā mātua. Ia ma tātou ma lava. E se upu mai fo i le fionga pa ia le atua. Le au te toi whawhelo e tuai i le fio le nganga pa ia ni nei tai au ni Maleifua mai. Le soifua maua ma le langi maina i ati o tau le alofa tu noa man manuia mai le atua lo tātou ta mā. A toa ma le ali o Yesu Kiriso lo tātou ali. Ma lo tātou whaola. O le tātou tus whai taula ma le aso nei. O le roma e valu. Rano whai upo e luas fun ma le whaangata mai i le luas e fun ma le lima. Whamole la vai, la wafionga te mai tai an mota, whiwhaina e whonga ina, le roma e valu, whai upe luas fun ma le wha, ma le luas fun ma le lima, whamole mori. A wai whaola ina i tātou le wha moe moe. A o le wha moe moe ua wa aia. E le o le wha moe moe lea. A wape whape whea o na toi wha moe moe se tasi i lea mea ua wa aia. Ai pe tai, a tātou wha moe moe i le mea wa le wa aia. Tātou te wha tari atu i ai ma le ono sai. Whaftai dawa ai nu. Ia, whamanuia le atua le whongaina o la nā fionga pa ia le nei tai au. Ia o whaafonga fu i tātou. O le fionga pa ia nā le atua nei tai au. O lo tara noa mai ia i tātou ma whaamanatu mai ia i tātou. Ia iai se tātou whaamoe moenga. Ia iai so whaamoe moe po so whaamoe moenga. Tai pewhena ne tai au o to mua i fo ia le tātou maru whananganga. Ia e tusai fo i mase whaama whananga. Na tu na atu le tamai tai an mota a wā fo ia. Le fionga le li fai pule ia lala le pule, le hero tātou pokalame, ia man nai ona usu matu whaafine si o lātou tamā. Wa tu ua le mālomo suia le fono, ia whapena fwoi se tasi fwoi atalii, whaasino i lona tuangange ia le ota le roi alii, tapunuu, ia o le ngangan na o le whaamoe moe. Le wa uma mea na waaia, a la tātou talitonu i mea e le waaia. O le whesiri la, o ani a wala, tātou te maua ai le nā whaamoe moe. O ani a wala, tātou te maua ai le whaamoe moe lea. E le waaia. Pe whaapea foi, e whaapea whiauna e mauaina se whaamoe moe e whaapea nā. O e sa ili ea ni whaamoe moenga. Po ani mea o loo taualunga ai so whaamoe moenga. Peia se tala whina le a whiatu o le ali mele ki ei mei. Le ala whaamoe moe le iei pia ama lo waonga. Ia tō te lea nei whanau peia a uma waonga te manao ia vea uma. Tawa whai a vea uma fō mai. Tawa whai a vea uma. Leo, o wha moenga nā, tō te reo whanau,
Mawurulunga ia mea lātou te wha moe ai. Au tātou, nā se wha moenga ro e tau mawhai ai. Tātou i o mātua. Tātou i o wau. Ai whisini nei tamiti e se fo i mea lai whai mea lātou. Ai whisini ati a tātou i o. Tātou i a whai ere whatuainga tausi. Tātou i e ta talo mo tātou whanau. Tātou i e te ta mawhau ani mele lei whamatare le aso. Whatupla ia e pēle a ngai lumo o leo langa tautua whakerisiano tātou whanau. Le eim nei ei o le whamoe moe. A tonu e whainga tāre whisili o na maua se tali e te mana mai. O le tātou lalo langi le ei nei ua tumu le mautonu. Ua tumu le māsalo salo. Pei whio le vesi le ei tātou le temi nei. Le ngasu le ei le lalo langi le temi nei. Ua tumu i ti ngā ma whanua noanga. Ma mea whaasoi sā. O le mafua angale nā o le tātou safa. Ma tātou ti ngā i o tātou loto. Ti ngā i le mafau fau. Le moe le lei e to tele o tātou. Le ita. O le fia tau i masui. O le ngasu le nā. E mafua mai. E lo i iai so whamoe moe. Wa tātou pā u ma tātou paralasi mai whainga sa tani. Maana pepelo. Maana la wasa le mafau fau. Tūlanga nā nau iei tātou temi nei. Ai mana ia fu, wa mele fiong pa ia te tātou nei tai au. O whai loa mai ia tātou nei tai au. E tele atu manuia ma mea o le nei o langa. Nai lo mea o lo tātou wa ai e lau langi nei. Nongo winga, o lo tau ma whai loa mai nei tai au ia tātou. E tele o manuia. E sili atu lo mea ia tātou te waai e lau langi nei. O le manatu, o lo tau whaai noa mai le whiong pa ia le tui e tātou nei tau. E tele ni whāma nianga ma ni whāma moenga e ta tau o na tātou maua. Ai le o mawhai o na tātou i loa ina o na o le tumu i tātou i le mau tonu ma le mana malama le nei soifuanga. Ia. Le whionga pa ia nā le atua mō tātou, o le tusi nā nei, e siri atu mea ia. No mea ia tātou te waai ei. Nonga winga. Ia, taua, ia iei mele te wha moe iei. Ile nā lo wola i le so wha moenga. O le tele o mea tātou te waai, e siri atu mea tātou te li waai ei. O le whionga pa ia nā le atua. E tu mai ia o tātou uma lama leo nang whai so o ngā luenga, o uma me te whaia, ia iei so wha moenga. Al wha moenga na o mea le waaia. Le manuia na a tātou, le lau e tai au nei, malanga o tamā, o malanga sia tali i lea. Le wha moenga na tātou. E whodinga mai fwoi o tātou wha moe, o lo tātou no nofo i tono se whale pui e le waaia. Io o tātou mawhauwhaunga. Wa tātou safa i se whalpui e dem whaina vai o mata re tātou te safa ai. O lona winga o matua le ai se whaosfianga, ma se fia e whaau a wilo sa wadi duma. Wa e fia sa wadi duma, les fia. O le whalpui na re tātou, wa e fia ngai atu duma, a le whalpui vele vai. O la ngona, o mawhauwhaunga. O nei la lu i tau ma nei whao so songa uma. O lea o le mafua anga na. O lea lea ngā o nā mea. Lea ngā o mea ia tātou te tartanoa ia. Mai mafua anga leo tātou whaape nei iai. A o lea e iai le awala e mawhai ana tātou savavali ese mai iai. E mawhai tātou savavali ese ma whawhi tau li nā. Ma wha soe sāne nei lau langi. E mwhai tātou ese ma nāwhal pui tātou te polonga ai. Lea nāwhal pui. O le maua se fia. O lo safa i le tele o mea. O tini lope whawhena ai anga i luma.
Mana tua foi e le mawhai on tātou wa ai le tua. Ne sisa tātou e wa ai le tua. Ai o loo sila mai fo fonga lofa le tua ia tātou. E le mwen tātou wa ai le tua. Ala sila mai le tua ia tātou. Ma o ia foi na whai ai tātou, ma fofo ina tātou i lona whina ngalo, ia a vea ia, ma wahenga sili na tāua i to tono o tātou o langa. Na whai le tua tātou le awala na. Na whai le tua tātou, ia a vea o ia, ma senta i to tono o tātou o langa. Wa ia fola mai, a whai e te tari tonu i lona alo o Yesu Keriso, e ma whai ona e whaatasi ma ia mo le ola e whaavavav. O le kile na o Yesu Keriso. Na fōfoe ne tua tātou, ne whamataleina ma le whina le whengenga tuai, na o mai le whengenga whonu, tu e mai le tuaro na halo. O fōfuanga na ole mana o le tua, ia vea o ia, ma mea sili o na tāua i to tonu o le tangata na ia whai o tātou lea. Wa ia fola mai, a whai e te tari tonu i lona alo Yesu Keriso, e ma whai o na e whaatasi ma ia mo le ola e whaavavav. Whai ngō fia ia. Lona winga, e matua ma whai lava on tātou mawaina le wha moe mo le whaavavav e au noa ma se ti ngā, mani whaano noanga, pe oti, pe Maleifua. O lona winga, ia awane i mawaina i tātou ni mawhauwhaunga e le ai se wha moe. Pe whaauhau pea nā langona e le ai. Hawe ese. Tātou o ese man nā langona e iai le wha moe. Awane e ki wape te wha vai. Whamanatu mea i tātou nei tai au o lo iai le wha moe. Pea le tātou savalinga ma tātou pese. Tātou awangatau a tātou wā ia. Tātou savavali i le ala o le wha moe. O wha pia mai le tuspa ia le nei tai au. A wā o le wha moe le nei na whaolai na hai tātou. O le nei o le wha moe ua wa aia. E le o le wha moe la le na. E lo fa moe na le tana no mai ele finga pa ia le tu ne ta fa moe finna le vai pa ia ta to mat wa oi ea e fa moe i mea o ia vai ai a faita to te fa moe i mea ta to te leo vai ta to te fa tali ai male ono sai ia ta tu sfaitau na le roma valu fai po le suma fa le suma lima e whai matai ala ia te tātou, ioi le hope. Tātou savavali i le ala o le wha moe. E lofa tele le atua ia te oe, na ia auwina mai ailo na alo Yesu Keriso e maliu mō wauang sala. Amu ia oe, amu ia i tātou, se le leio le atua. Ni tua a whameia te leo nai whai au po God is good. Ne leite le atua. A mai ai Yesu ro na halo pele to tasi e maliu mo hata tuang sala. E te le langona ia le winga na whamtana. O fia ni teimi e whamatala i atala. E te langona hina ia le winga na tala. Na mai ai Yesu ro na halo pele to tasi Yesu Keriso e maliu e to tongi ia tātou ang sala. E sesi e maliu e to tongi siya nga sala o sesi. Ia tonu te tongi na tangata to tasi. Pe to tongi na i tangata. Yesu lalangi ato. Pe te lei. O awang sala. Na to tongi e Yesu. Na mai e le tua Yesu. A fai e te tari tonu ia te ia. Le liu ese mai awang sala. Ang salai umatongi Yesu. Ne me songa fai iwo. Ma ne me ki songa polongai. O umanta tongi Yesu. Ki nganga ko kongi Yesu. Alhana ba ki polongai. Ono lea. Ono le ai o sou faa moe. Matalia Yesu o le ali. Ai o le ola e faa vavau faa tasi mai e le langi.
ma mau hai le wha moe moe e le ma whai o na ave sesis. Io le wha moe moe le na. E le ma whai e sesi na ave ese ma oe. O a mea a mio tonu ma mea le lei na e whai e lalo le ne lalo langi. I le ma whai o na ave sesis. Ona lea, o lo wha moe moe ngana mo le aso atali po lo malanga sa pe ele nei aso i le tabama si atali nei aso. E se ni mana ia le fiong pa ia le tua mo i tato. Tato sava vali i le ala o le wha moe moe. Mana tua foi na o le paulava le o le tusfolau e te malanga i le langi o le whai o le finangalo a mi o tono le tua. E vai la o ene meane ua wala au mai le tua e de o iai so tusfolau o le whai o rono finangalo. Ina la tu le lunga si ni mai le o le tua le hiso wha moe moe tai pei o le tatu amatanga. Le me te mana o ai pia malawa aunga tali tam te o ke mga o ke fia lo o ke mga tātou la. Pe si ni mala la ro wha moe moe. Ya kikiro kuroa si se le passport. Kasi ale passport tātou te o ai whai le finangalo a mia tono le tua. Le si finaunga. Ke fiu e wakulea passport, ma lea mea, fa me o au ea, o au lea, o au ke laku doku le, o au ke laku le iai. Whai le finangalo a mia tono le tua. O le pesila, e te fia mawala le nā wha moe moe, po le nā wha moe moe. O le pesili nā. Le ala sautari. Le ala sautari. A le tali al tātou maru, whalanganga ne tāu. E whai ngōwhie. Ta lia no neki riso i lowo langa, a matatu le aso nei, ma aso umo to toi o lowo langa. God bless, whaftai la vai no umo le whanua. Ia no whangia le atua ia. Ma whawhanga whalanganga mo ta māmatina mātua, ia whaarola e pere tātou whātua tua i le atua, ma tātou sawa vali le hala o le amiotonu. Mahalo, te le lawa fionga te pau whaasina to le afua, mo le malu tai au ni aso, whamanuia le atua, ma wapea le malosi, ia wale tātou polo kalame o le malu tai au, tai fo i whaafonga mai le malu le atunu i ta maamatina mātua, pese lea salani ai le fionga pa ia le atua, ia ona matafo i leo le tātou polo kalame pe ona masani ai.
Valu minote ua te ai nei le tu lai valu isini au se talia le vi inga o le atua sa tatou whaalongolongo iai saunia le au fai pese. E kalesia katoliko mai le afio anga o mali e pe ona o tau whaafonga mai ai. E fesidia e al tangata ia na fea pe o ilona fina ngalo. E pe talo mai ana fea o le lei pea ma le tata wali o Yesu Keriso. Ia ai momori lava le whaamalo ma le whaaftaitele ma malo sa tata watu no u whaamawhanawhana mai foi i le loto whaanoa noa le nei tae ao. Whaaftaitele ua na ngona lava le fia la ngona foi le mawhanawhana e ua tata o mafuta. Ia ai meise o tau whaamawhanawhana mai. Ia e ala foi ngā luenga. Ia matusi tusinga ma upu mai le afionga pa ia le atua. Ia vi ia le atua whaaftaitele i lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Taluai lea ua mafuta mai le afionga i le ata noa le tele sa kraite. I lunga o le tātou wala ata mai New Zealand. Ka mahalua wangofo mai ma le ofu mawhangawhanga. I le nganga whaaloalo i whaafeiloa i ata noa le te sa. Mahalo soifua manuia mahalo fo i le folau ilangi ma. Le lato i le ea ma le lato i le ala. Ia a o folau wala. Whaafta i le atua ua ia ta ia. Ma whatau no o le whainga malanga mai Samoa nga i New Zealand. Ia o le vi inga lea o le atua i le whaititia ata noa. Mahalo le soifua manuia. Mahalo le folau ilangi ma. Ia hoi fia foi e fatal fatu i ne foi tai o mata ngo fie ia pea le lofa malango le yo le tua ia ne utatu to e feilo ai ia le nei tai au i le porclame vi ai le tua ia fa tai foi ia mo le o folofa foi le nei tai au i le tatu maftanga ia vi pea le tua i lona lofa malonanga le lei ia ele o faititia le mo i tātou e whaftai o tātou peilu ai. I le nei tae au, ele wa tala noa atu hoi ngei i hoi New Zealand i le nei hoi tae au po. Ia. Tano mai tano, nei. Ala ia mua uai. O le tūlanga hoi le mana, ele o makua i maruru. Ia le hoi o lo mata ngofia, ia le nei tae au. Awa sa tele a voi la tonu pai mai. Ai fa lenge o fu ma panga. Ala ya lu musiro kwa malu al ia le ka sa ia le ma nei tonu mai nei le ma to va ai le afoltasi le ile tai o le tai au nei ia e la wa. Mo sina malolo ia mo foi la no ta tu te so tai ai. Ia o le memo muale na fai tai au nei to le fo io le sa ibi mai lo sa me mo ai le tato so tai ia ono le atu nei o le tato kalame o le solua le nei ia le kwa fo i mai la vedi mai o le falolo ia le mo le no tato filo ia langi mama ma so i kwa mo ai le nei tai au to le fo ma ai no le hoi la le nei tai ia ma fata lopa tuai ia le tato por kalame sama sani nei Samoa ia le wa ku ngei o kilani nei fo itai ia fata lopa tu i o tatu matua tatu ia pe favor o le moto Samoa vi o le tua ia fata no i le aso ia le aso pena foi ona fata lopa tu i tuku mai
o whaletua matausi, ia saawao, ia me se foi le malosi o le tātou atunu. Ia me se foi, ia alo ma whanau, ia ele o, awa ke lolo ko kere le ua foi ua iai foi lele i tuanga o a onga. Ia ai, pai kole maua le nia no e mafuta mai iai lungo le tātou por kalame. Ia e whatalofa atu ho ia lātou, ia o lo mafuta mai lunga o pena te whailangi, ia le YouTube, ia ma le api o fōringa i le nei tae au, ia e a fo i o le mesili, ia le lofa ma le angre lei o le atua. E leu tātou tāpai, i le nei tae au la uapionga to le poa ma la usunga anu, ia whamalo atu le langi mamā ma le soifua maua, ia i le nei fo i a matanga o le nei vai aso i le poloklame o le moto Samoa vi ingo le atua. Malo, ya o te doa e nu, te tātou patipati le wai. Wa lani New Zealand le aeto, tu lau lama, ia lewa lani New Zealand le fionga le atata noa te sa, ia nganga maurunga atata noa. Ia o le tai au nei, whalau so ana kangiro ke le fongi. Au te tilo atu, ia o le tāta li i se maia, o whea se maia, e se meo tu wha mai. Lo waru lo ko inga le sok credit. O le sok credit e fai de pokola me a umale, mle fionga te sili ya tai au fatu. Ya o kai au le mena au nei a lo vidi mal kamaro mai ya o fa lo la ye le fa pena va ia. Ayo nei te malanga da so do futbol. Ya le wa le foi wa matar no male tali. O fa me te o leo o ko inga na malanga na po yo na malanga de yo fa pe o vidi tu le ya te masani foi e feita fa tu langa ta po kalame ya o e malanga i New Zealand ya o le me silina ta ua le wo fa tasi male fionga yan fo tolu a fina never brown ya te lo wo mana fa se la unga to ina mo lo malanga yo la le to fa tu da se mato la unga si o mai nei au si talia nei Alto nanga fia ma le whaftai le tua. Ia lea ua tau no ulo whainga malanga i New Zealand. Ono tu nanga wha ia wā fo i leanga i lunga o tamo whainga o tātou pokalame. Me se whai tu langa masani whina le atata noa. Ia i nganga fia ma nganga whaftai. Ia o le vi inga na a momolia le tua. Ia wa uma fo nei tai au matango fie. Ia le nganga fia ma nganga manatu fo nei tai au. Ia e le sisi mea. Wata fia ta vai tu pe wa ofu mani ofu ami fina ofu fina le kama fina le o fina le sami sa uni los fa inga ya le ai o ofu le wa maruru Iwe. O le ai e sau noa mai e tu pai fasala. Ia lai fa malo atu le malanga manuia i la ofionga le atata noa tesa. Oi, ia malo fatu ya ofu mafana na te la e mai. So i ko manuia tu pai. Sky out e se foi ngai kai au wale ai lo of tino mana ia le ala wa ofu mafana. Ia malo foi o hangana le te sa atata noa te sa. O nei le tai ao nei a tatanoa. Me siri leo whaafunga mai fo i le tapua inga fo i le moto sa movi ingo le atua. O lea wa i New Zealand, i whinga le Aukilani. Ia o te manatu fo i heise teimi te o mai nei tātou o fisa whasa lau nei. Ia o tamo mia o e si e sa whaitasi i. Wa ki ngā fo i kadinga ko inga e kia. Malo makua. Si e sau foi se foi se maru fa da nganga. Yo le fe fa ma foi tanto maru fa da nganga. Ya tonu foi ya te tanu mai loa. Foi so maru fa da nganga mo vai ya so le tanu mai ai i sini au se ta. Ada nganga fia. O le na u ba ia tu nunga o te penga whailangia a tata norte sa. O lai fai me se fa malamlama nganga. A se tasi fo o tamari i fo o saina e tu sai fo ma tu langa le lato famsinonga le na fai ma ale ma mo fina le male nu o tua mo tu lo ya ta ora fanga ia la fai na fa maram longa au te le o mai tu no ina na le tato te tara no live a o to ta wela ma fo fa e pe ia le
O le mea whaile na whai maile news. Matoli a voia o i le na a mai ele unga whamsinonga. Pe o taha ua mai ai o le ele ma le whanua lea. E whaasina o laua whionga le atata norte sa. Lea na ave malosi le nu o leo saina. Na ave malosi le nu o leo saina. O le mea lana o pesili atuai. O ala whamanga i ato e whai a lea e manino lava le mea le na whina wai le whianga o saina. O le whanua lea o le whanua e whitu tono malawa whiunga le atata norte sa. Lea la man malo mai e saina o toi fwoi. O sa tau na whinau, ala o whinau fua le. Pio se me whina na o te le lola por al au ngal paipale tau wha malama. Ai o le tūlanga na ia tiau. Ia, a whia so saunuanga le atu sina mato visidi mua. Ia whaftai a tole fua i le vaenga lea. Wai ia fo i o le tōtele a o ai fo i o tangata sei. O tangata o le whioanga o sei. Tōtele a o la o lo tala noa mai pia ia tea. Mari e dafa. O lo tala noa mai pia ia tea. Ui nawa tūlai le matau. Mo i dire. Nawa tūlai le matau. O koe le matau po le whamsinonga. Ai re ema sau tala o te whia paia iai. Maria da. O le e alo, ele tala ko le let the dogs lie. I o le mea nare i o lo amana. Tu le whawe vesi o le mea le watu. E ta tia i pia. Maria da. O fia fiala, o whai le whai unga le whamsinonga. Maria da. O le whai unga le whamsinonga. O lo whapea me le whai unga le whamsinonga. Ua tele o pepa. Sa wha mau wai mea umane. Ua le toi au ngā. Mana tualanga le kako ke kalangua koe le sa lau 5 tau sanga talu wai. Sa lau 5 tau sanga. Ia, o le tūlanga la le wata atia i nei. No whapena i whaatai fo i le whionga i le whionga le whamsino sili ma lana ma le panel le a lato. Ua mawhai o na whai le whai unga le nei. Ia whata oto ai whapea ia le awa o le mea patino a le tūlanga o le aia. Lono winga awa o te whalongo a whina ngalo le whioanga o ai fwoi o saina. E whaafoi whanua ia i le tūlanga fwoi le fwoi e umia fwoi le lātou. I le tūlanga lea e a fwoi a tūlanga tūmaoti. Tūlanga tūmaoti. E pei o le tūlanga nā le sa o whalonga ui e wapea ona e saunoto le fwoi. O te li a wai le whamsinonga. Wai le whamsinonga. O ngai esa ka ngaka lai whinga wai. A wai, o lo wala ngona to le fwoi. E ta tau o na iai se leo o le tangata e a fwoi sa i whanua nei. O lo wala o ke le o malamanama pe whawhenga ke i au alu wangi whangua ke uanu whapea. Peo se tūlanga whena le o lau whau ata tanua te sa. Peo se tūlanga whena le o te tilo atu ma whawhau atu le news i mali ungo an whamsinonga. O lea ua toi tuu lava e le whena le whamsinonga i le mea lai ai teimi nei. Ona, mataulia whai ata tanua o mea nei. E pe fōringa mai, o lai loa le whamisnonga, e iei tangata e ona whanua, e ta tau whanau iei sona leo, i whanua nei. Lea laua kāmi milo mai nei, lau vanga lea, a lea nofo laua whionga, o lo tusi ai lo suafa i whanua. Le winga nana lau whamitananga, pe fōringa mai, i le sila whina le mamao ma le sila fia i tūnanga me whapenei. E leo atoa tino vatau sili tono na mataupu. Ia pe o tūlanga nā leo te tau tilo tu fo ina iei de. O te li wawa aila, te li whanongo o le whamanga lea. Pe fōringa mai o lo tātia lava le fi le mū o le nuu, ma le fi le mū o la whioanga. I le tūlanga lena iei. Longo winga la, e ta tau ana so solo pe le fi le mū lea. Moi. Yoe. Tūlanga o le nā pe o ne saunoto le po i mataupu lea. No minga na e se selo so fai le no so fai mai ele o vanga le nu yo mai le ta tau foi na lato so fai o le ai de
Matolia foi ia me whapene. Ele ia se whangua ke wa pa uma le langi. Yeah. O whanua uma lava wa uma tātia whanua a inga. Ia, lera te tonu at whaila o whanongonongo atu wa, o te whia whanongonongo lava le pole alfa manga to ina lea. Ai, pe nau wantesile tuai, ono loa fionga. Ia, o lei, e te a fia i fo de media, a le te li au wai. No ngominga o me tonu ana o lo le au wai, o le mai ese unga fuinale, a wo to e whaatatia le fi le mure no. Ia, ta ilo iai. Ia e, le foi vai tadia ina o la vai tu ua le whamsinonga le unga mena iai. Se i atoa tino vatau sili, se i atoa uma i le saufa inga. Ia le whapea le oso whaia ku le siwanga au. A le iai le siwanga au. E le mose manu marope whapea e whina le ro iai le wanga au o lo tūsi ai te tonu. I lungo al whinanga lea. Ia peo le whesili atu nā le atatanoa le te sā. Nei mea ne o tātara no le mata ai tūla nganga o le tātou prokarame. Ia pe e mahea fui. Wa ta vave fsili atu langa lewa malanga atu i New Zealand. Ia se e maina ia le saufina ngalo. Wa lewa i tonu no New Zealand nei. Ele ro ia ia o fisa whaasara lau tala pelo ia ia nei. Ioi. Lea tātou wā mai. Ele se lau le leile te tau ai lau whaasara lau ia. Ona amia tulo e to te tala i lungo o lato pokalame. Wa le vesi le le atunu. Ele o vesi ono le atunu. Vesi ono whaasara launga ia tau whaleanga. La sofi na ngalo ata tano te sa? Malo whaftai to le po. Kake o au iau teno pono wha mo mawhau i mea umane ustu. I. O le lua mo mawhau hoi le o au lewa kele ngo i le ngaluenga le whawhasala lau. And this is the first time ia au ia. O wa ai e. Maka ukia le tala lau tasi ma lepe o le kako o kumu. Talu ai. Ona e ese kala e waku i il vaenga le. Ese tala e waku le vaenga le. Le whala wera e mana o le vaenga le. Ina ia tali tonu tangata i ala tau. A mei o le me. Pau me te tauna whai. O le tula fono lava le nā pito i sili o me tau. I le inga ruenga whawhasala lau. O oil tangata whasara lau, ngā alo waluakua i u state, o le alo lo manatu i ai meu tupi. Ia ala whala me lame me lele we. Wale ngata i nā tau mawhai la ta ngata nei hoi lea e a hoi e liliu a ko ale me le we. Wale whala me lame ngā o le reno nofo i oi Samoa le me le kupu i mea ngi. O nga kako whaalongo lole e le ke leo le se senga. Le tala e whai mai Samoa nga i ngei, ma le tala e whai aku i ngei nga i o Samoa. Ai makua i rei loa me le kupu Samoa. O ke mga kua la, langa wa leva to le forma anu. Wa leva o na vā le tātou wa tunu uri. I le mata upa leo le pāloka leo le lua pe lua tas. Ia olo ia se le manatu hoile. E le o se mea e a hoi e le o se mea e ono vā i le tātou tunu. Sila ua pia tau sanga i o tātou tua a. Tau mawhainga i o tātou tua a i a while pūl tātou tunu. Ia lo kei miringi. Ia, look at what's happening. Look at what's happening. Lena me watu. Ia len kako vai me len tupu mai oi le whiongo le whangoni. Ua makua i open lava ua ka kia kilo lalangi a kore me utu. O ai whaamaina tātou. A o tātou, nei e no nofo le teimile nei. We are the guardians o le tātou o tunu u le teimile nei. But very sad a le tūlanga leo wai. Lenga ua whai ale mata pefo to ina le sa. Pefo to ina le sa e sauno e a to le po le temi mua. Le to ina le fo ina whai ana tala. Ufa pea. E ngofo i ngusila ale alu le kaukala de i pe o le tautala. Wale le tangata o ngofo i kongo le ngu. Mama ai mei o lo.
Moi de de. E makuale ai ale alu ale saunonga. Oka. Tau tia. O la me e a foi tu le mai tu le fo. Ia a kilo la ika ka foi le ngai e ma pepa. Va ila fese me ka ko skauinga pa maka lore e me fai. Moi de de. Si o le fatu punga o le fatu punga o le a foi o le vevesi o le fatu punga o a foi o tele o tala e fai. I. Ale ke alala ngi usila pe ke alala e usakadi. E maka uki ane mele wo o ye ya tole po. Moi O de le de. mea sai ai. Ai e sin te mi foi le e fa de ton wai ia nga singa kai. O le I. mele wo ye. Ia ngale uma kua o so mai ia kai ia le te telefono o le tu hoi lele ale fatu tua. I. O so mai faku mai lea fa mtalanga. Fatu mai lea fa mtalanga. Ona ole ia wae ole ilo mana tu hape ole no winga lai fa pe le ride. Ia le sunga ia lau. He's in government. So he can say anything he wants to say. I. Le ai ia le tūlanga fo le tātou tunu o lo faitete iau saunoanga e fai Ma dia da. auanga e le faapea o e le whanongolongo i o le whanongolongo umai ane atunu ai le faapea to e tau mawala loina le tātou tunu le ua malama uma tangata e me e tu Ma dia da. e fai i folau saunoanga mala wabi o le fai ia le mai kau maku ia foi tangata o le tātou tunu o au saunoanga e a foi e lai mai tau le tātou tunu so ia uaia i le to sa o me ve le lo alua fai lo pepero Moi de de. alua fai lo tala fatu pe ona fai atu o malama samo Moi o de de. malama samo para wala le fa nga ina ia lo tu langa nai e fa se ai le tātou tunu a wala fa nga ina tu langa le na Moi de Waina de. wana tilpuro ye le mea o lo tupu nei le tanto o tunu. O lo nino le manatu hoi le a whaia ia tala le moni ma tala wha tupu mea na. Ia o I. la kiria ia na vālea i pēla ia la koke le ilo ase mea. Moi de de. Ai, o le toenga vai mau lalo na i le tulanga o le tanto o tunu. Ia ua ia tole fo. O te le fia uia ia. Moi de E de. le fia. Kai lo ngi media foi le o le fia ye. But ya wa ya o te le fia ye. Onga o le wa amata e o na fa ve vesi le tunu. Moi de de. Moi de de. Le tunu pia tau sanga a sa file mu me o. A le feitanga i le mene ua ye. O le wa kena feitanga i le tatu o tunu. Tanu mai ana uma le panota le rua fe ruatas. Moi de de. Ngo fa pia o tātou o tangata kerisiano, o tangata loto wha amangalo. Moi de de. I. So le ere ia mas wha amangalo so. Tele tangata tatala noi ei. I. Tele tangata tatala noi. So le e ma kua i re mga o alesi e rifo i la lolesi. I. Vai, arana ia pina. Ia, o le mea ngā ne peo ne lala so no ngai, den tātou tala no ai samo. I se tasi o ta mā, voi le sa e tā ule sua. I. Ia, lea wa ngofo, ai ele am se ka ko ngai no, a ke wo so lunga, i makua e se ale maka upule. Tole fo mai o tu langa na moa ua vai. Moa ua vai fo. E te tau o nā lofa i le tātou atunu. O a inga, o ta mā, o tina, o uso, tua whawhine, o whanau. E no nofo ia o tau nei, ai no nofo ia mātou i whafu. I oi Samoa. E le mana o mia e tu a inga ne. Ia isi a inga hoi nere. E vide aku Samoa, whamai ia. Whai e oi arangolango ala, e sa pipi anga ole, e sa pipi e mingi kupi. E koke ola ai. Ai wako i vide ngi. E matau tia le mea ua pai. E matau tia, e le matanga o fie fo. O a mea la, o la le, i ngei mea o whainga wha polkiki a le ua
te vata i a inga ma foi ma uso tu fa fine o fa nau Yo. e se le matamiti e wi ala ka ko fa pe mai jo ma ko ki siango o fia ko sanga o ma ko ki siango e kilo no me le o tu yo na e fa mo no na i mo kwa le ia ma se e ai ia ma se fa te siango fa ki Kei siango le tūlanga whina le umaro sa nuanga tūlanga le atata noa. Ia pisi e tasi foi o wō na matara noa. Ia o sau nei matara noa wha mai e te leo to le fua. Ngā vini mai leo ko inga i o i Samoa. Vini mai a te au i whina le. Ia ngā ngō whaleo ke le kari ai sau ka mā, au mawhawhau. Ia vini mai loa malau ku whini e ki au. Ngā vini e kuru ko inga. Ia whea kurolang kara iai. I ngā vini mai makara ngō, le ala se kala. Ia vai oe. Alu fai ko inga wa fai aku. E alu fa o so ko ka vale. Nga alu le o ia fia me malaudi. Fa akumu mai ela nga shopping fa akumu mai ia ia me nga manga oi. O le se kupe ngai ko va kua. Longa vinga e fo dinga mai. O le kali nga le la ia i tangata le fa tan i le fafu. Ua fa no longo na tangata i fafu le tau fa se le na fa me o le atu fa tu milionga mena. Le la wa vai mai. O le la o man tau sanga e le ai yangi kupe o tangata ina fola la le tu fatu. O le mela wa tu puata te no te sa. Le wa maka longa fa. Alu fa oso e fa e po fea kupe ia. E lengi kupe ia mako nge. O aku ngai ia o le sa ina le wa sa i le tunu te mine. A wala au mai nei tangata. Ai fa o e vai manonga po a me fa mai fola mai ngai. Lengi kupe. Ia pe tu langa na le wo ye te re ai no pe fia sa no ta pu le la tu sim ta pu. Alo, ia mana ia le tatou whaasoa fo i nei tai au. E sa o lele lava lau sau noanga le ata no al te sa. Ua whenisa ia nei a inga ua le whapena fo i nisi o a fio anga ua le toi whea alfani fo i to te leo. Tatou mana ia fo i se reporti mai le po le aso sa. Se tasi fo i o pā anga tatou i lungo le apio fo linga tusi. Whapea mai sa vai. Sa Maleifua e ia lona tausi ia pia ma ia aua vaai matate le swing o le taulanga i lana ia vaai. Wa lana vai fo i vaai wale o toi maru. Wale aise matangofia ma se fia o iai. E pei wa aisa uma to o te leo tangata iai. E iai to tono o taulanga pe wa taita ia i fuala au sa ina tangata ia fefewa i sono. Wale aise maana ia mali fia sa iai. Ia ae o le tūlanga wa o mai. Mataulia foi o le whainga malo e soli whaavae to e soli tūla fono. O le ala mala tau te ola i lunga o le soli whaavae ma le soli tūla fono. E le ai se tātou mea mawhai o na whai iai leanga o le alava tātou te tui e wha mama le soli whaavae ma le soli tūla fono. Ai le mawhai o le alava o tātou wādua ia whaapea. Paula le mea e whai e tātou o tangata whaatuatua. Ia mau le tō vai ma ia whaatuatua i le atua. Whina u pēa le mea moni. Pē, wāna wa inosia ai tātou. Tātou tui pēa ngai kou ke soli whaavae. Kou ke soli kula fongo i kou mea ngai whai. Ua soli tū la fono u mātua ia. Matangata o tātou. O nei o tātou a inga. O e muli le soli whaavae le ma le soli tū la fono. A o tātou, ia tātou tataro. Mana ia lava le saunoanga fo ia se tasi tātou au tusi o le tamai longa fo i lana tautua i Samoa ua. E whapea e tatau o na tatalo ana popongi le HRPP o le mea na e tatau na whai. Tātou tatalo ma ana popongi se i tu i ai le sori whaavai, sori tū la fono wai le mawhai o na lelei se i longa i whaamangaloina. I o lau au nā ia tala. Tātou ono sai fōi ma tātou i nei o tātou āinga. Ia langa o āinga ia forever. Ia le whai ngā mālo. E sui u mātangata. E sao le lei lava le sau noa ngā morio. A u malava lo lima tau sanga i te le to i sau le si lima. Ia nai toi fo ia leo o ia lau fuafua. A o tangata. O le tū mau lava a whai lava o e lo uia whasino manga i lo ainga. E tū mau lava o i to tonu o lo ainga. Ma to tonu o lo a whioanga. Paule mea ia maua, whea lo whani, ma ia whai le whina ngālo le atua.
E o lawa una ia tala pu atu sa mani whawhita ulu tūrei ma. O te doa ata tano te sa. E whai ngofie lava ia matalia. Whai leo sao noa ia ainu u. Ia i le mene o le sori whaavai sori tu la fono. O le vinga le nganga whina le. Matalia o le whai unga le na whai le fionga i le whamasino sili a sa tiu. O ia whai le na batu iei le malo si anga lea. E whao ngā loa whai ngā malo lea. Peta i ane. A tonu e le iei se manatu al whamasino sili. O se mea whaapeo le a tupu mai. Lea lewa tupu mai nei le mea lea. Lea lewa tātou wā ai uma. O le whesiri tele lea. E whaafea na whaamuta le sori whaavai sori tu la fono. Tasi e lea wala. Lea na sao noai le fionga le teitei sili le amata ngā lava. O le toe foi. Toe foi le toe whai ngā pālota. Ina sa wawali mai lo lea lea. Wha lave la. Wale mawhai. Lea lana sao lo le fionga i lea. Whina lea. Whina lea. Whai unga lea sa tiu. Lea lawa tātou wō e whapene. O lea wata lia le whamasinonga. Le mele na whailaro le whare ie. Le soli whaavai mai soli tu la fono le na whailaro le whare ie. Lea wa whaamao nia mai le whamasinonga. E soli whaavai soli tu la fono. A lea wa whaangae le whamasinonga. E halu le tātou malo. Lea lana toi whaasao mai e whina le se furu pasene le o tamaitai. Le na sa wai le whamasino pālangi. Sau a oai tātou whamasino. Pau wale me whai e whamasino. Nā le tilo le tuanga vale lo iei si tu. Tilo i whaapunga le tu tamatau lo iei si tu. Tilo lo le whaavai o le atunu. Whai lo mat whai unga uma. A whau lave. Wa sau sa tiu. Tilo le tamatau. Tilo le anga vale. Tilo le whaavai. Whai mailoa. E soli whaavai. Soli tu la fono. Ai whaunga. Ia. Lea nana lewa tātou sawhai nei. Ai misi. O lea. Kilo kamakau, kilo le anga vale. Vai ia kuloa i le whikaui mea le anga vale, ma le whaavai whai mei loa whaunga. Lea masanga la ka ua mea. Lea lawa masanga. Ia le unga mua. Ma le unga longa lua. Ai whai mei loa whaunga pia. O le vinga na lo whamatananga nanga le tutulisa nanga ainu. E le mwhain tātou wola whaapea. E le mawhai. E le mawhai a tatanoa tātou wanga i pe whaapea ma tātou wanga i. Tai pei fo le pa uaro telefoni. E le mwhain tātou wanga whaapea. E le mwhain tātou tatanoa ma pa uaro telefoni a tatanoa. E le mawhai. E te tau wana whaatino se a wala mautu. O le tūlanga lai nei a tatanoa mo le whaafonga anga le maro le tinu. O le ala wala e te taun tātou whai. Ia tasi le a wala whai medwasenga a NU. E ahon tātou ana popongi whaatasi tu ulu mo le tua. Ai vai oto, wo mana tali me le tua. O le tali mai o le tua le ami o tonu. E to e fo e whai le whai ngā pārota. O na mai maha i leo te tonu. O na uia lo le a wala e le ma whai nuko ta ua se sori whaavai so tu la whonu. A le whala me lave la. Sa iei lato manatu a tonu. A o mai nei le vaanga le sori whaavai so tu la whonu. E sa ale upu. A woan ngoi ma le ngoi a tatanoa. E o ngoi. Wa mai nei tangata lea, malato manatu, ele o soli whaavai soli tu la fono. Ia wa whai ana wa e mawha le ata. O to sina o ima tangata, e la o ia whasalau. Tato fo i mai la au whasalau le nei. O le manatu o la whasalau lea matori o la tau nei le o la pi. Le o la pi le na whasea le tunu. La whasalau nei. Wa manatu o la vahanga nei. La tau te kanto ina le tato tunu. O lea lawa man malo ma le pāti na mai lau vaenga lea whai e le tau whaaleanga i atu le epa ma le HRPP ma whaaleanga ma whai nei tara sese. Lea lawa man malo mai le fast o no pepelo o tangata nei. Lea lawa tau ma whai le tamai tai pale mia e tam whai e tau whaatonu tonu le tunu. Ara whalawe lave. O lea watu tū waila wari ia ma le manatu fuina le. Le manatu le na sau noa i fo i le fitalenga ia mo le na fitalenga ia mo le o le sa. Lea watu tū mai lau vaenga i o media ia. Ma le manatu. O maa kounga ko oi ko kounga. O le mea sa o ia mana manama le tunu. E le o kounga o ai le whaas ko kounga wha mole. O le wha masino sili. O sa tiu? O sa tiu. E le o kou. Ioe. A loko ngai sa tiu kuloa i ka kuloa sa tiu mo le fionga le whamsino. A loko ngai whamsino sili. E koe ave ese whainga malo. E ave ese lava. Ave ese lava. Lai ke lea la vangoa nga ke vese ai. Ai lea o kou. O lea la wako kuma ngela o vaenga lea.
Mane mangaku, o la koe kanchoinga le atunu. O le mea ma te whai atu, o le mea, le ana mai I whai la ko pe pelo ia, malatu manatu. E la uta vai, e le ise ki ai a fia me. Le uta to vai tu lai ma te mai tai palimia, ave ese le mea le ia laudi, ave ese. A mai lalo ia mulipola ma sami stau tupe, a mai lalo. Lango I o le ola le tunu o tupe. Vai Yesu inga wa whai te mai tai palimia, wai loa te mai tai palimia, e ese le nganga o tangata nei, o la pi. Le ala wa tupu nei le mele, le tatu wa ai nei, le wa lafo o le loia siri. Le mata upu le, ala o whalongo, wa tam whai lau le ta ofi. Fa moe, longo winga tam whai whina le ka ofi. Ala me la ka ofi e. Ave lunga e sue mai, le wa tatu wo lunga whai ngā mea. Le ala wa o le mata upu lunga loia siri. Tatu ta talon fa ta tali pola le unga loia siri whai mai. A wha mai a loia siri. O le mata upu le ele fa maunia ne mea. Lauli, sau e tali le atunu, po le alo mene na fai, ua vevesi le atunu. Ai a wha mai le loia sili, o le aven mata apu le whamisnonga, ai whai a inga le malo, e koe alu whaisi afe le malo e kukongi a ia tangata watua ia. Vai ina oe le ke leo le mea watupu ata te notesa. Mana ia lau whawhesiri to le afoa le sa whesiri ngi ai moli o ile aso, ile asa pe na maua mai ela o fionga la ata no pe wa ka anguru nga kai le na fisiringi ai ya molio o fapea molio e ia ila o langona e ala na mo musu tangata nei e tu se la wafe e pe yo le mea le watu ia ila se la wafe e su e ai le ami o tonu a fa ia ami o tonu o tou o le ala de pule na la ve alta mai titi lea ia avatu la se la wafe a fai e a mio tonu a ele o le ala le pule le na na vea mingi mai tau se la wafe ia tea e le ala fa pelta la tole fo e ala lana mo mosu e tu le se la wafe a wafe ila ila te ilo o le mea fa fau le mea le se mea moi la ila te ilo e fai a inga ia morio ma na ia o le saunoanga le a tole fo sa fisiringi ai morio ia matali me ai morio Pe yo le tunanga na pinata noa le tu atu leva noa la ofionga. Pero tu nanga leo te mana o ia mala mai fo ia ta mama tina me le tupu. A te tanoa, o le mena le tupu nei. Wa manatu nei la ufasara lauia. O la tau pe pelo ia na fatu ma faaleanga ai le tato atu nuu. Teime o tu lai mai le HPP. Lea la wa tu lai mai nei le vanga whaia le fast. Lea la wha apea la wanga tu stala ia mana tau ia le na whaia sau ninga lea. Ai o la tau na malo le fast. Ele ai. Na malo le fast. Ona o le whamasina sili. Lea nana whai e le whamasina sili le unga. E le loa le tātou le mawhawhau le whiunga le whamasina. E le loa tātou e le mwhai ni tātou whaapea to le ama malea. Pau le mea le wai loa nei. Wai loa le whamasina sili. Wa ese mela wai tātou malo. E maafua mai ai. Na maafua mai a fia mea e le ai. Maafua tu lau whasalau a tatanoa te sa. Iai. E le whapea ngofongo whafia me whavevesi. E ei mea ia na whai e le whiunga tamai tai pale mia. La ana wa ave whamasnonga. E le vevesi ele tunu nā mea. Le wa ave na tuli o whina le president. E le vevesi le tunu. Na watu na vai o. Lau whai whinaunga. Le tato wa ai mele. Lau whai whinaunga. A le mea lau whai lau whasalau. Wa mata na whaasiare iu. O le ana na to manatu ala to ata noa te sao. Manatu ala whasalau. Ai saola la to mea me valea lea. E tu ia lau. Tu atu tono al malo. E tu atu tono al malo. Ma vai ele tama fai le malo ia maua me sao. Na wa ame sao la le malo I lungo lo ia sit. Yo. Wa le fai mai ana o fasa lau ia. E pe pele o leo. Ma tu ia leo fai mai o leo e corrupt. Ai tala wa fai leo. A o leo o safety na o leo tunu. Ale wa fai e o so la au fai mai wala matia ngai. Wala matia no hola. Tu atu ai masiti siu so ya alo tu lo wa olo. Yo le fas kamo olo. Wa tu atu fai ma olo te ton. Ai le se mea, fai mai le leo. Ia le komisino leo. E le ai se mea. E le se mea o la matia ai ia la uli. Ana wa ngofa ai ma fa. Le ana, te usa mea no se va toli pointe. Le ana wa o le mata upu. E o atu ia finale. Ia fai mai ai ia finale ia fa finale ia fa walo. Fai mai fa walo. O te le fi ele mata upu le nanga e o afianga I finale ia lo taua. Ia, vai mo tangata me tonu. Lo wa vese na ia. E tu mai nunga le sui pale mia ia fina le a ponfasio. Tu lo a ponfasio tu ala.
ave sa o ai o le mataupu ma won mai le sui pale mia fa mole ka hafi lo Ka o fai kala pepelo. ka hafi lo le fai le New Zealand fa sa o malava le sui pale mia la na won mataupu lo isi ka hafi la nga po le ase tali ma lo isi pe o mataupu le lunga famsino wa o mataupu le atano lunga famsinonga ai sau ai kongi mai fa for famsinonga ke le fo le kupe la ku o la ko kongi ngai ka kai o ko ia longo vinga ke le se lengi mafua mesia mafua mai ka ngi fa ia kala pelo o le mena te tau le tato tunu ne tato ata mai la titi tauna se idunga tato tam fainga au ati halu fai ku au ngole fast o le wata ma fai tama itai pale mia pe ia sa noanga le fionga te siti lai fautua ia finale ia dokta tule epa i tama itai pale mia ia fie me e fautua lava e ai ale taimi o le tua le ro mai taimi o le tua yo e pe o le vainga mua na o vainga len sa no ai nu i le tupe le na ofa monio o le quarantine o mene a fa longo atu la tu sitala ia e sa o le lato mau ko ma se la wafe a le ai se la wafe le se quarantine o tau tala i fa mai alo quarantine monio A le se la wafe fa nga lo mapungi. yo e ane wa mai e monio o le se la wafe a data no alo wa mai e monio o le se la wafe ia fa fonga mai le tunu le fa fonga mai ku wa kula o se la wafe ta la le ai fai fina unga le le me o finga tai il procala me na mai le mata puna mtanga ku o mai se la wafe ko ko le monio ave le mata pu se la wafe le mato la me o finga kai i le o fa sa la unga o i le isabia unga ku mai se kupe no mai na o fa fa la tele mai ia monio la nga finga kanga mai ile se guarantee o la to pelo na fai le ai ma se quarantine le ai se me fa ma wina ai sa o la total alo fa mai tala molio tu watu lo se la wafe ko fa mai molio o la ku a ko me un mangi ai sia e quarantine ai kala molio la nga la me ele se me e quarantine ai fa sa la mai nei e ka mai ai e kele me le ni kupe e makitiva kala pe pelo nga oi fai me vale no pe fai langi ai la me o me ngale mo la fa salavia ya peo tu langa na ta noa sa no maia o la me for temi to le fingereng ai no yo lo wa no a to ale mai fa manuia mai chava ma vai mai ai o lo le taimi te fio mai ai nei sini ia fai lo ma o ta to va ia fasta ia anu uma telefon le mai ta watu ko i le nei tai ki vea fare ton ia tatu fare ton ia ka ko ke tatalo pe i le lofo le tu se peso so ni mai se ia mai lana mai lana so so pan ia i le tatu ele tatu mai le peso so ni ko le na ia mo wai se to file mu tatu tunu awa o mele o lo tang o tiro tu e temile nei te le ale ia le fale tonu le me o lo tu le mai tonu o le tato o tonu a tato o mo mi sa so e le ngate le tonga trao le soi fuanga le o lo ia e temile nei ia ai wa kele lava o fa matalanga o fa upunga ia atu ai mane muso isi ai ngala i fa ko e mai tupe mana i tangata i nei o la tu ai ngala i nei sango ia wa ki inga ke le ia le fa le tonu o lo ia ia a tato o fi nau le mi ton pena i le mi ton o le ka ko ke lo uma ka ko ke e ka ka won ka ko fi ngau le mi ton o le tua moi le ale fala vela na la fa mai isi ia o le ma ko ke fi ngau ma ko i le mi ton ke le no la po fe me sa wele tu nga fi nau le na le o lo fa ta a me nei i tele o mo fa msalanga o lo fai lungore i lungore o penga ta fai langi ia mai lungore o le apo i le tato por kala ia tato te talo pe i le lo fa malanga le o le tua ina ia fa pe na e se te mila ta mai ia o le fa pe na mau le file pu mau le fa manga lo a i o le tato o tunu
ia i le tūlanga pangatia le ua iei nei. Ma mua foi ma se tō o manga mo le tātou tunu. Ia mai le tau matau le tau panga le olo iei. I le teimi nei tō le fo, wala ua ka akia malawa ia. O ka akia mai isi mea. Le ima se popole i le tau matau leo i le soifuanga. Ia la ua alu i fai pol kiki. Ia al pol kiki. Ele ia ma se mea kako ke maua mai ei. Ngā ole au fai pol kiki ale e fia. Ia la ua, so what's happening? Ia la kilo ei. Ia kusa la ua step aside ia la fai pol kiki. Ia la ua fai le fina unga i lungo o a foi o i lungo penga ta fai lang. Ia ma fua mai lai le au fa asala la. Ia na e sao noa to le po ia ile tūlanga le wo ia le tātou tunu. Ale tele au teimi, tātou te o a tātou tuli vai le tua. O a tūlanga e tūlai mai, e kako ke o a le kako ke mana tua le lei, tātou te loa le lei po. Le mawhaina le tari le tua i lona nu. A whapela wala o mea se ma mea pepelo ma mea umana le lo fai. Ia kako ke lo fai ale tau. Tātou te loa le tau a o le mea lo mana o ai tonu le tātou o tunu i le nei fo i tū lao le tae o le whewha mangaroa ia maua whewha mangaroa i fwoi ne ai wale o le tangata i e whailana pisi nisi malana ngā rue ai ka aki e pēla le au le polkiki le o wale mele ke vai fo i au i ua waku ngaka fo i le i interesting i mea polkiki le waku ke ia waku finga e finga ula le issue ai le o mana mai le ai ma se mana lama vai kasi o ye o wala fai ka mai ko mingi ia lunga le a foi o penga fai lang e ma kwa le mana lama vai le issue le o lo kalangoa ata ta note sa le fawa na to fa ma lo salwanga si o ti o tali atu lava le uso le ia Timoteo tanlo pa mai de salwanga le uso le ia tia to le fua bina le o e foi listanga ta fa le anga le nei te motu la e mai le a finale le HRPP de te mina ia mo le tali atu ia ti o vai lungo peranta fai langi la ia uma proclamation tala e to le fua o le mafua anga le na matua te e ai tele le atu nu ono fanua ia na ave fanua ia na fai mai wo fa tau e to le epa mo le HRPP le ala tonu ana uso ia whanongo ni lei, awa to te whaongaanga mena ta ua tene mene o pokalame, awa tu ua i lalo, tu ulunga langa le wha mau mai ai mea umalawana e tau talai, le alawa mai nera waanga lea, le wha mau nia mai ata tanoa, sa ulotolo toi tono tangata nei, ma o wha longo i lato pepelo, ma lato whauwhaunga, le mafua ai, na tamau a inga lo mafau e fa matala ia to me pepelo ina fai ale vo tu mai le vo to ia fio mai lava le fio ngal tai sili a fa longa mai uso le to ia fio mai lava to e fesili a to le fo le o mala malamba le tunu le ai mas ele o Samoa po se me na fa le tono ele o le tunu o tu la i mele fio ngal tai sili a to tu le a le terminela mena timna fa mamama langa ile o le wo nei ka fa pe mai ia na o fai atu lunga o penga te fai langi na iai o mamea to te tilo iai le fi na o to le fo e o mai te minei ia tu lo lava male e ui lava o fie me e tau ele toto ne tangata e le ave mamea a finale tatnoa e se e tau tala to le fo ia fa o mai ia na ngalela wat finga renga ata no te sa ia fa stai ma lo lava le o mana ia o meni o tu fa sa pe fa sa o ma to e mailu wana no lo ia fina ngalo tangata o lo ia tu langa ia fa pe ona ia pe na sa no wa fia time o fa pe mai fa kau le XRPP fa no le tunu ia lo ka koilo ele ai ma se me fa pe nga kupu ala me fa yo le wa ma o luma nei ma fa matsala tata tau ona mai fa tu ese le tunu tau no mai fa tu ese le tunu wa le ma se si wa pe nga ole ati le una fa tu nisi pe pelo
ina ia whaase e pia le tunu o lono winga. E leo mana o ina ia malama le tunu. Ala to au fiala ko aka ko wo fai pel ka ko pipelo. Ia ma ki le yang fa le anga i le kula le ale a ko il malo le sai ai. Al me ta tau na tu ula ia le pelo le mamana malam. Pa tai foi le fionga ia to le fo pe ana sauno. Le wo malama na ia. E le se wo meo o tangata na fai atala ia. Lera au le HRPP fa kau fangua. E o mai fo le ka ko fangua. Ia wa mai le fai ngo fio le mena. Wa au foi. O tene fi ho ia wi le sau le ngo fo le ska ka fa kau fangua le kungu. A pe fa fela a ingo le tunu. Me tonu ala na tonu ma fo fa wi. A fa longo atua. La wa sui le ma fo fa. Le fina ngalo. Nka ko lolore ia. Era nga sui. Ona la wai lo tangata la e ai am se moni ma se fa mauni o meia sa pepelo ai e a fo e o la pia tangata le tangata le tunu o le message la e ka wanga fai fa manatu pe tangata e pepelo ia meia sa no mai ai e mai e se fina ngalo le o la pi le ona te inga se mala vale tunu ia pe tu langa na fo le fa mau pa o popo atu ai le finangalo tole po peona fa anima i wale lua pe tol pe fa i le te me tau talai tole po i le issue lava lea o le pepelo le ua fa tau fa nua o le atu ia ele ia masame o tu e ai masame ana tu ia o le tu langa le na lea e a po e tata i elo ma fo fa utai au nei la usunga ai no ule ne fo i vai ngol tai au me por kala Malo, whaftai lawa fionga le ata noa le tili sa Crichton mo le tātou por kalame le nei tai au, ia lea fo ua maha ua atu tātou por kalame. Ia ai se itani mua tua ia tupu i vao Ioane, ia whaftai le longo mai, tai fo i le manatu mai ia to le afoa ma mea fo ia se tau a inga. O por kalame ta mama tina matua ele ngi me ala inga sa ko le afoale. Ai fa tele lava tupu va Ioane. Ia o le se uma ina famtala tu le ia to le afoa. Ai ata no te sa ia fa tele lava mo tatu wa no ni yaso. Te pete mafuta mai le aso ata ia tatu por kalame ma le fionga tai sili. Ia pe a uma fo ia nan por kalame le tu la ono tai au. Mata tātou wawe leono. Ia te taritono, ia ifo ise abanoa e te taunu mai ia ifo i nei, tātou maota nei, ia vi ia lea tua ma tātou mafuta ai. O lea e fia maua mai, a whapea mai to tele o le maro lea tunu, ia me se fo i veta, a rona, a tanoa, a walawane e alu i likionga, o makua whapongi sa inga i mea pepelo, ai sa o e ka o ki e laulori. Ai atanoa manuia tele nei aso yo na fuafuanga fai mea foi wa e malanga i foi na i New Zealand ia fa manuia le atua ma ia fa taunu ina uma fuafuanga sa e malanga e hai tatono ia se taimi ia te malanga mai ia nei ia manga le mai ia foi de atua tatou te feiloa i nei tatou litio ia ma sila mai ia foi le malo le tunu tatou fa tasiato a tatou pokalame ia o le afa uma mo nei aso ia ona o le a foi o tole foi fenga wenga au te tonu foi ia la batulo le ava no e te fa so i fua mai mai fa malu mai ile atunu e ala tatou telefon ia pa tlaina va anu mo le ava no foi le nei tai au mo tatou te tala no fia ai ile nei foi tai au ia wa ia po i wa fa no po i le tua i le nei foi vai tau e me fai ona tatou pasoa i foi o au New Zealand ia ma la fionga foi ma le fionga to le po i Australia ia sau foi se temi pe ona sano i ona tatou feiro ai foi le ina ia i sini Australia ia ai ore fa moi nga ma wo lunga la i va pe na ona mo pe se fa mala ma i mea o lo tau mawhai ai ia i tātou me le polokalame ia mai i le tātou watunu i Samoa wai mana ia le tau tala hoi le pe whai hoi sauno
Awara ke lea le mele o te vai ia uia. E lea lo o whai aku ia kau whai, ma whai atu upu le manuia. Eo ke ofo se, o kwai o uofoa, kwai o uia uai ia ai te tau ana ai o lo o sila miore ma man o le atunu. Ia itala, ia ma upu o lo o whai lungore, o le afo i lo penga te whai langi ma le polokalame. Paftai anu mo le nei fo i tae au ma le tātou polokalame ia. Masalo, ia la tau whailoa i ma le sunga ia se maia. Ia ma le a fionga fo i le teite sili pe o ne sa noi le aso a tae au le tātou polokalame masani i le tae au mai Samoa. Ia o na tātou whailoa i fo i lea i se teimi. Ia o talatu a tae au ia po le stofi. Ia wale fatu a solulu i nei, o i a solua ia i nei. Ia ai o le tulanga la o tātou te whamoe pēi le lofa marang le lei o le tua. Ia whatau nu pēi ia tātou polokalame, tātou whailoa i le aso, ma le aso. E whamalulu atu se tala le tau tamali i lau whaponga Samoa. Ia ai whamangalo fo ia le au ona. E tātou toi whailoa i se temi o i luma. Ia i le lofa marang le lei o le tua. Ia whasoi fo ia ai anu ia ai mese fo ia le pa ia ma le maulungo le tātou atunu i le nei fo i tae au. Tātou toi whailoa i se temi o le nei lava vai aso au panga solo. Ai whasoi fo ia ai anu mo le nei aso. Ia ai mese fo i tuatuang no o le tātou atunu i le nei fo i aso tātou te iai. Ai whaftai tele mo le amanoa. Soifua anu. Soifua ia ata noa te sa. I o tātou pokalame nā mo ne yaso i ne wa whami inu te eile i tūla iwa. Whaftai lunga apo fōlinga, whapea fo i tātou YouTube, mo tusi mai. Manuia fo i e o lo maafuta mai tono whalifai ngā luenga. Whio ai e lunga o ala tele i so se sa. Whatau tai e le atua, me se te tapua i ngā mātua i maota malawa. Whamanuia tele le atua le ne yaso. Au male nganga pa i e manuia ai o tō waso. Tātou whailoa i le i tūrai ono le aso atai au. Ai mo nei teimi whaasoifua ia Samoa. Mai le maota Samoa vi inga o le atua i sini o se talia. O mai aso mai, ia fina finau, le tawa lelei, le tawa o tau, lo tatou atua, e au mai tatou, e au la le mana, e mai, le tawa lenei, na tawa Yesu. So